Komisaun Reguladora Arte Marsiais KRAM halo enkontru ho lideransa grupu arte marsiais GAM, molok halo fiskalizasaun ba kada ranting treinu, hamutuk 1042 ne'ebé eziste iha rai-laran. Sesta-feira ne'e, Prezidente KRAM Octávio da Conceição hateten, fiskalizasaun ida agora ne'e tenke orientadu tuir rezolusaun ne'ebé iha. No KRAM sei hala'o fiskalizasaun durante loron 90 nia laran ba kada ranting ne'ebé iha. Husu mós ba prezidente grupu arte marsiais hotu nia kooperasaun no responsabilidade nu'udar líder organizasaun atu akompaña ekipa KRAM hodi introdús mós informasaun ba treinadór ranting iha munisípiu sira. Se ita to'o ba maka ita modelu fiskalizasaun agora ne'e la hanesan uluk-uluk KRAM hala'o, sub KRAM hala'o, ho maluk sira hala'o, la hanesan. Modelu fiskalizasaun ida-ne'e tenke orientadu tuir rezolusaun. Rezolusaun ne'e hatete, iha númeru 5 ne'e, dehan katak orienta ka fó orden ba KRAM atu halo fiskalizasaun no identifikasaun ba sentrus. Por ezemplu, se imi fó ami iha Aileu, PSHT, iha Aileu Vila, suku Malere, ne'e, ranting 10. Ternyata ita to'o iha ne'ebá mak ne'e la iha, primeiru pontu ke imi halo falsifikasaun informasaun ba KRAM. Fiskaliza, estrutura fiskaliza 993 ranting, ikus liu konta nian tama tan, sa'e ona ba 1042 ranting iha territóriu Timor laran tomak. Ida-ne'e ita sei halo fiskalizasaun dentro 90 dias nia laran. Husu ita-nia kooperasaun, responsabilidade nu'udar líder organizasaun para atu akompaña ekipa ne'e. Introdús mós, fó informasaun mós ba treinadór sira iha munisípiu, koordenadór sira munisípiu, treinadór ranting sira hotu, para depois bele hein iha sira-nia fatin, para ita bá vizita ranting sira-ne'e, sira tenke iha. Responsavel organizasaun la'ós estrutura nasionál ne'e. Responsavel ranting. Sé mak treinadór senior, sé mak junior, i sé mak responsavel másimu iha ranting ne'e. Nia tingkatan ne'e saida, nia sabuk ne'e saida. Ida sira-ne'e tenke iha ne'ebá, se sira-ne'e la iha, formuláriu ne'e kan ita kaer ne'e, coret, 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 ita la'o ona. Ita sei halo diálogu, ita sei halo pergunta, la iha. Ne'e para ita maluk sira rasik mós akompaña para hatene, no sira ikus mai, labele fó sala ba Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura. Kuandu depois de 90 dias, rezolusaun hatete dehan depois de 90 dias, KRAM tenke aprezenta relatóriu. Relatóriu ba Sua Exelénsia Ministru Juventude Desportu, para depois lori ba Konsellu Ministru hodi halo fali avaliasaun. Ita, hanesan ohin Ministru introdús ona. Jadi, ida-ne'e mak ita sei hala'o. Ekipa ne'ebé la'o sei reforsa husi Komandu PNTL, instituisaun seguransa sira ne'ebé mak iha ita-nia rai-laran, hotu-hotu. Hotu-hotu sei fó apoiu másimu, maibé rezolusaun ne'e temi maka Komandu PNTL ho KRAM tenke halo identifikasaun loloos. Entaun, ida-ne'e mak ita sei hala'o. Mas No KRAM sei aprezenta relatóriu fiskalizasaun ne'e ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Depois bele lori ba Konsellu Ministru hodi hala'o fali avaliasaun. No ekipa ne'ebé hala'o fiskalizasaun sei reforsa husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.